ci-in ah Jesu thu pen na khempeuh sangin Jesu lianzaw ahihna le tua Jesu in Pasian in na khempeuh bawl in ah ama adingah a bawl hi a cih, tuate khempeuh zong kihel in ah a lian 1 le 2 pen right believing ci-in ah, tua ciangin ah 3 le 4 a khen nihna pen right living maw, right living ci-in ah tua nungkal a i etkhop pen a lian thumna hi in ah, a lian thumna sungah a lunglut huai mahmah pen sawltak Paul in hoih takin na na khen suk in ah, thu um mi i hih leh i up pen a man hi a, Jesu um i hih leh ci-in a khen nihna a lian thumna sungah bang teng gen hiam cih leh i sep loh ding tawh kipan bang, i sep loh ding khatna bang gen hiam cih leh i ngaihsutna, bang hang hiam cih leh i ngaihsutna in hong khem thei maw. I ngaihsutna muang kha lo ding, i ngaihsutna in hong khem thei ahih manin ah na ngaihsutna uh pen vantung thu ngaihsut pen in nei unla, leitung thu ngaihsun kei un ci. Na ngaihsutna uh kemcing ding, hoih taka encian ding cih tawh thu panin ah, tua ciang nihna ah sep loh dinga hong gen pen na gamtatna uh tawh mawhmawhna bawl loh ding, ci le sa deihna tawh, ci le sa tawh kisai-a gamtatna tawh kisai-a Pasian deihna tawh a kituak lote sep loh ding hong gen a, thumna ah i kampau tawh Pasian i langpan khak loh ding, i kampau tawh mawhna i bawl khak loh ding cihte hong gen a. Tuni in ah, tuni a i et ding pen Kolose a lian 4 hi in ah, hih sungah ama concluding remark ci-in ah, ama thukhupna maw, a thutawpna sungah bang teng vaikhak hiam cih leh thunget ding, Pasian tawh i kizop zia ding le midangte tawh i kizop zia dingte hong gen a, tua ciangin ah tua laikhak a gelh laitaka amah tawh a omkhawmte zong aman hih tengah hong gen kik in, tuni a i etsuk ding zong lunglut huai mahmah in ah. Tuni a a lian 4 khen nihna, tua a khen nihna a lian 3 le 4 pen right living, na upna a man le na gamtatna man ding hi ci a sawltak Paul in hih laibu a tomno, laibu tom khat ahi hangin, laibu neu khat ahi hangin ah kicing takin Khristian tapidawte nuntak zia ding hoih taka hong gen hi in ah, ken bang lunglut huai mahmah ka sa a, a lian 4na sungah tuni a i sin ding zong thupi mahmah pawlkhat thu um ta dingin ah, a zat pah theih thu pawlkhat sin ding i hih manin ah, tua zong Topan tua tungtawnin hong hopih ding cih zong ka thungetna hi. Tua hi Kolose a lian 4 i lutsuk ma in ah tangthu tom khat hong gen dingin, tuni a pen a neu 18 bek om in, nidang a zah in sau lo dingin ngaihsun le hang maw. In ah, tua dena i gen mahmah a khen masa, a khen khatna pen right believing, i upna man ding, i upna a man ding cih hong gen a, tua ciang a khen nihna pen i upna a man le i nuntakna man ding, i nuntakna in hong zui ding hi, i upna in i nuntakna hong khel hi cih a genna tawh kizui a ka lungsim sunga hong suak khat pen tangthu khat hong gen dingin ah tomno khat. Nidang in ah, unau, nidang lai in ah unau pasal nih om hi ci, pasal no nih om in ah. Tua pasal no nihte pen a nih bua thu kikum in ah, i unau in ei zong minthang nuam hang, bang sem leng i minthang pen tam ci a, a nih bua kikum hi ci. Tua le a neu zaw pa in, en lah bangmah thei lo, bangmah siam nai lo hang a, bangmah zong sin nai lo hang a, bangci minthang ding, bangci minthan theih ding, a minthang khat i hih nading a mi sang i siam zawk kul, khat peuhpeuh ah i siam mahmah kul in, tua ahih kei leh ei minthang lo ding hi veng a cih leh, a u zaw pa in, hih i khua pan kigamla lo khat ah, putek khat a pil mahmah, i dot khempeuh a thei a minthang mahmah khat om in, tua pa tawh kiho in ah, tua pa thu dong in, tua pan hong dawn theih loh ding thu dong hi lehang, tua dong thei lehang minthang ding hi hang ci a u pa in. Tua gen ciang a nau pan zong, aw, hi mah ei, tua hoih mah ei. Tua hi leh tua a minthang putek pa kiangah pai ni in ah, a haksa mahmah thu khat dong ni, tua hong dong thei kei leh ei unau minthang ding ci a nih vua nuam mahmah, lawm mahmah. Ahi hanga a naupan a upa kiangah tua hileh bang dong ding ci. A dot ding uh pen tua putekpa mipil mahmah, theih loh a nei lo khat ahi cianga, mi minthang mahmah ahi cianga a dot ding uh ngaihsun ta. A ngaihsutsut vua leh a u zawpan, aw, thu khat thei ngei. I dot ding pen bang hiam cih leh, en hih i vasa pen, i vasa a nungta khat va pua ding in ah, nang na khut sungah na tawi ding. Tua pen na khut sungah na tawi ciangin ah, ken tua putekpa na na dong ding in ah, hih ka naupa vasa tawi, a khut sungah vasa tawi pen a nungta hiam a si hiam ci-a va dong ding ci. Tua ciang a upa in ah a naupa kiangah, tua putekpa in ah a nungta hi hong cih leh nang tua na tawi kawmin na na meklum ding ci e maw. Tua a vasa na na gak dingin tua na na sisak ding. Tua hi leh hong dawn ama a phi hong piak pen man lo ahih ciang ei minthang ding ci. A si hi hong cih leh a nungta lai ahih ciang a en tua a nungta lai lak ding ci. Tua vasa pen a nungta lai ahih ciang a. Tua leh hoih ei ci a unau vua kithukim in ah tua putekpa kiang a pai. Tua putekpa kiang a tun uh ciang a a naupa in a vasa a khut ah tawi, a khut ah hum in ah tua pen a nungta lai. Tua ciangin ah a upan tua putekpa kiangah, "Hei pu, nang pen tua a minthang mahmah theih loh a nei lo khat na hia?" a cih leh tua putekpan, "Hi mah ing. Thu khat hong dong nung, tua pen hong dawng thei kei ni teh," a cih leh tua putekpan, "Hong dong ve," ci. Tua leh a unau vua lawp lua, amau zong kimuang mahmah. Tua ciangah a upan, "Tua hi leh pu, hih tengah ka naupa khut sungah vasa khat om. Tun nang na muh theih loh hang hih a khut sungah vasa khat om in ah, tua vasa pen a nungta hiam a si hiam?" ci a dong. Amau khat zawzaw si a cih leh zong khial ding, nungta a cih leh zong khial ding, ei minthang ding a ci hi ta. Ahi hang a putekpan bang ci hiam cih leh, "Tua na khut sunga vasa pen, pasal no aw, na khut sunga vasa pen nang khut sunga om ahih manin a nuntak ding le a sih ding nang thu hi," na ci mawk maw. Tua cih ciangah amau gelna kipelh lian, khial nawn lo maw. Tua putekpan si zong ci lo, nungta zong ci lo, ahi hang tua na khut sunga vasa om pen a sih ding le a nuntak ding nangma thu hi, nang tungah kingai hi ci ahih ciangah tua naupangte gel in lel lian. Hih munah ka gen nop bang hiam cih leh, hih Kolose sungah khen khatna le khen nihna dena gen khin hang in ah, hong gen kik nawn kei ning in ah, Pasian in thupha tampi ei a dingah ei khut sungah hong piak tampi en i theih loh tampi om maw. Pasian in hong pia khin hi napi in, i khut sungah hong pia khin hi napi in, ei khensatna tungah a kinga thu tampi, ei khensatna tungah a kinga tampi tak om in ah, tua ei khensatna tungah a kinga hi lam thei lo in en Pasian peuh va mawhsak, Satan peuh va mawhsak, midang peuh va mawhsak. Tua dan a paulap bei lo cih zong om thei e maw. Ahi hangin ah Kolose sungah hong gen pen Sawltak Paul in ah, na upna uh a man leh maw, na gamtatna un hong zuih kul ding hi, na upna uh a man kul ding hi. Tua hi leh thu um mi tapidaw khat dingin hih teng hih teng na zuih, na sep loh ding uh hih teng hih teng ci-in ah, tua ciangin ah hih teng na sep ding uh ci-in ah, ki-itna, khat le khat kipanpihna, kihuhna maw, kizahtakna cihte pawl zong nungkal in i gen khin a. Tu-in ah i et ding pen Kolose a lian 4-na, a neu 1-na sungah en suk pah hi leng. Tote aw, note in zong vantungah to khat na neihna uh phawk unla, na silate uh a kilawm a kituakin bawl un. Hih a neu 1-na ah tawmkhawl pak ni in ah, hih a en kik hi leng. Nungkal ah a lian 3-na ah i et pen sila tawh kisai zong i en a. Ahi zongin ah pawlkhat in i lungsim ah thu kidong thei ding. Sawltak Paul in Lai Siangtho sungah Jesu ahi zongin ah Pasian thu sungah sila a kici kideih lo hi, kideih lo ci leng. Jesu mahmah in zong mihing pen a kikim hi ci napi hangin, bang hangin ah Sawltak Paul in hih banga gelh a, silate aw, a lian 3-na banga hi leh, silate aw, na topate uh thu na na mang un cih bang khawng a, na ki-ap un cih bang khawng a gelh hiam? Aman sila pen kipsak hiam? Sila pen thukim hiam? Sila neih ding pen thukim hiam cih dotna zong om thei. Ahi zongin ah nungkal in ah zong i gen khin a, nungkal a omten zong a phawk lai zong om kha ni in ah. Hih tengah aman bang a gen nopna hiam, Sawltak Paul in bang a gen nopna hiam cih leh, tua hun lai in ah ci, tangthu gensiam, tangthu historian ten a kan uh ciangin ah, hih Sawltak Paul in laikhak a gelh laitak first century lai a Roman Empire sungah sila pen million 6 bang om hi ci, sila bekbek maw, million 6 bang om in ah, tua pen thakhat thu a ei khel theih ding hi lo maw. Tua context a aman khak ahih cianga bangbang ahi zongin ah mihing pen Pasian in a kikim a hong bawl hi. Hih sila pen a hoih hi lo hi. Ahi zongin ah tu laitakin ah sila dinmun ah a om na hih khak leh zong cih tawh a gen ahi ve maw, a lian 3-na ah. Tua mah bangin ah hih a lian 4-na ah, a neu 1-na ah kipan sukin ah, tua hi leh tote aw, tua sila a neite aw ci. Tua dinmun a om lai, tua context a om laite, Tote aw, sila neite aw, no zong vanah Topa nei na hih manunah, vanah To nei na hih manunah, tua phawk kawmsa inah na silate uh na na bawl un, a kituak a kilawmin na na bawl un. Vanah na To, no zong na Topa un note thu hong khen ding cih phawk un ci inah, tua context a a gelh hi inah, hih mun i sim cianginah Sawltak Paul in sila deih a, sila kipsak cihna hi sese lo maw, a context tawh a genna ah, tua dinmunah na hih vua le zong no adingin a kilawm a kituak gamta un ci a, a thuhilhna hi inah, hih tengah a neu 2 pan 4na sungah thakhatin ensuk khawm ni inah, hih sungah a gen pen bang hiam cihleh Pasian tawh i kihona, Pasian tawh i kizopna gen inah, a neu 2na sungah en lehang, lungsim takpi tawh thu ngen tawntung unla, kidawm kawmin lungdamna tawh thu ngen un. Thungetna nih vei pulak maw hih tengah. Tua cianginah a neu 3na ah, mite kiangah Khrih thusim hilh theih nadingin Pasian in kote tungah hamphatna hong piak theih nadingin thu hong ngetsak un. Sawltak Paul in zong Khrih thusim Pasian thu ka gen uh cianginah mite, midangte a tel theih nadinginah thu hong ngetsak un ci. Sawltak Paul uh pen mipil mahmah, Pasian mizat mahmah khat ahi ve. Ahi hanginah kiniamkhiat takinah thungetna, prayer request bawl maw, thu hong ngetsak un, thu um mite aw, midangte in ka thugen a tel theih nang ci-inah Sawltak Paul uh a kiniamkhiat mahmahna zong kimu thei a. A zomah, ka thongkiatna pen hih thu hang mah ahi hi. A neu 4na ah, mite tel theih dingin a kitel takin ka gen theih nadingin thu hong ngetsak un. Hih tengah Sawltak Paul in thungetna, a neu 2 pan 4na ah thungetna gen pen in nei inah, thungetna thupi sak mahmah. Nungzuite hih ka sim cianginah ka lungsim sungah suak masa pen bang hiam cihleh, nungzuite Luka a lian 11na sungah a neu 1na pan en suk i lehang, Gospelte sungah zong kigelh inah, Jesu kiangah nungzuite in a nget uh pen, a thupi mahmah pen, nungzuite in Jesu kiangah, Topa aw, na lamdang bawl dan hong hilh in ci lo maw. Nungzuite in Topa kiangah a nget uh pen bang hiam cihleh, Topa, thunget dan hong hilh in ci. Lamdang mate, ei Topa Jesu nungzui dinga ka kingaihsut ciang, tua hun lai-a Pasian nasepna lamdang tampi tak a mu dinga ka kingaihsut ciang, Topa, tua vangliatna hong pia in, tua bang misi thosak nuam ing maw, ahih kei leh na lamdang tampi tak bawl nuam ing, tuate hong hilh in, bang dan ahi ding cih khawng ngen le kilawm maw. Ahi zonginah nungzuite in a nget pen, Topa aw, thunget dan hong hilh in ci-a ngen ahi ve. Hih thunget dan hong hilh in a cihna, Topa in zong, Jesu in zong na na hilh inah, tua pen i theih hi inah, kei bang ka neu lai-a, no a lap kha pawlkhat zong om nu cinah, a lap kha lo pawlkhat zong ki-om kha thei ding. Tu hunah bel om, pawlpi ah za nawn khol keng inah, kei neu lai khawng bang hileh pawlpi kim phial ah thunget man, hun man ciang thunget, hun tawpna, hun tawp thungetna man khit cianginah hih vantung thungetna pen kisim inah, no kiangah a kizang ngei hiam, tua bel thei keng inah, tua, ken nau, ken zong lap kha manin, tua sungah i simkhak pen bang hiam cihleh, Jesu in a nungzuite kiangah thunget dan ding a hilh hi inah, tua i simsuk, tua i recite pen a khial hi lo maw. Tua bel a hoih lo zong a ci hi keng ei. Tua hoih mahmah ei maw. Ahi zonginah tua sanginah zong, tua ka sim cianga ka muh thak pen, a kimu thei khat pen bang hiam cihleh, tua thunget zia a hong hilh hi zaw inah, a model hong hilh maw. Tua dan lianin, nisima, i thunget sima tua dana hih kik ding, gen kik ding cihna hi sese lo, i hih le zong tua bel hoih mah ei maw. Tua in zong Pasian kammal tua tungtawn inah Pasian kammal zong kiza, tua ciang Pasian in ei a ding bang hong deihsak cih zong kithei. Ahi hanginah a model maw, gentehna banginah, vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen cih tawh kipan inah thu i nget limlim ciang, Pasian min a thangsak ding, Pasian min a siangthosak ding ahi kul ding cih dante pawl maw, a model en suk lehang a model a hong lak maw. Tua liana nget ding cih hi sese lo inah, ahi hanga a nget dan ding hong lak. Tua cianginah i huaiham loh nading gentehna banga nisim khamkhop an hong pia in cih bang en suk hi lehang, en suk hi lehang, tua pen bang a gen nopna hiam cihleh, i thunget cianginah duhkhop lolo ding maw, huaiham lolo ding, midangte supna ding ahi kei leh midangte khitui luan nading peuh a en hi teng pan va thumthum cihte pawl khawng, tuate pawl khawng ahi khak lo ding cih dan. Hih a model hong gelhsuk hi in ah, Pasian in, Jesu in thunget dan hong hilhna sungah tuate a simsuk lehang i thunget zia ding tampi tak i mu thei a, Jesu in zong thungetna thupisak mahmah in, amah mahmah in zong antang thungetna ahi zong Pasian Tapa ngaihsun lehang maw, amah mah vantung pana hong tuaksuk Pasian Tapa thungetna kisam kisa ahih leh ei bangzah taka kisam zaw kan ding maw? Ze-etna ka puk loh nading uh ci a, amah zong ze-et, Satan in ze-et ahih leh ei mihingte bangzah taka hong ze-et zaw lai ding maw? Bangzah taka i puk ding awl zaw lai, awl zaw kan ding. Tua ahih manin ah ei mihingte thungetna kisam mahmah i hihna hih tengah hong lak in ah, sawltak Paul uh Pasian mizat thupi mahmah khat in ama thunget bek hi lo, midangte kiangah zong thu hong ngetpih un ci a kiniamkhiatna tawh aman thunget cial. Hih sungah i et theih ding thu thum khawng en suk pak ni in ah, thungetna tawh kisai. Thungetna pen khatna i theih ding pen discipline maw? Thungetna pen emotion hi lo, khat veivei ciangin ah thu i nget nop hun om. A zaw deuh in i lawp hun om e. Ahi zongin ah i lawp ciang bek hi lo in ah, i lawp loh ciang zong hih pen habit a i neih theih ding thupi maw? I lawp loh ciang zong thunget, thu i nget zawh ding kisam, tua pen kisin a kul maw, thunget tawh kisai pen. Nungzuite nuntakna khawng en hi lehang maw? Amau a nopsak hun uh ahi zongin ah, tua ciangin ah a dah hun uh, thong sungah ahi zongin, bang hun bang hun ah amau thunget kisin uh e maw? Tua pen discipline khat in habit a a neih nang uh a amau kisin uh in, tua pen thunget pen kisin a kul thu ahih lam i mangngilh lo ding. Midangte thu ngen zo i cih, amau lawp lua hi inteh cih dan khawng a kingaihsun mawkmawk thei e maw? Ahi zong hih pen gym pai mah tawh kibang maw? Gym pai in ah exercise i bawl mah tawh kibang. Tua bodybuilder te khawng en lehang, amau a tawntung a motivation nei den lo. Ahi zongin ah hih pen discipline a kisam maw, habit a kisam. I ut loh ni a zong tua pen kisin a kul maw? Tua dan a exercise bawl a, bodybuilder te khawng zong tua dan a gym pai zel te khawng zong dong leu cin, nisim a amau pai nuam den lo ai ve. Ahi hang a pai nop loh ni vua zong amau habit a nei uh in ah, tua bang a amau le amau ki-force maw? Tua mah bang a thunget zong discipline a kisam hi in ah, ei le ei i kisawl, i ki-ana sawl a kul hun zong om in ah, tua habit i neih theih ding a kisam hi in, tua pen a tawntung a convenient den lo ding. Tua i lungsim ah thu um mi khat, thu um mi khat i hihna tawh tua i phawk den ding. Tua ciangin ah, tua ahih manin ah, tua dan a ukna motivation om den lo ding cih i phawk kawm in ah, tua phawk thei hi lehang, tua i gen ciangin ah, a langkhat ah bang thu om hiam cih leh, thadahna paulap ding tuamtuam maw, damlohna ahi zongin ah, thanemna ahi zongin ah, a tuamtuam i kidopih ding hong om ding cihna zong hi pah maw. Tua hun tak i phawk ding pen habit a kisam, ei le ei ki-force zong a kul. Tua thungetna pen a tawntung a convenient den lo. Ahi zongin ah ei le ei, eima lunggulhna tungtawn a tua hun a kibawl hi in ah, tua thunget zong habit i neih thei ding. Thu um mi khat i hihna tawh sawltak Paul uh tungtawnin kimu thei in ah, tua bek hi lo, Jesu tungtawnin ah zong kimu thei. Thu um masate a thungetna uh tungtawnin ah kimu thei in ah. No, kei bang khat veivei ciang ka ngaihsutna om thei zel. Khat veivei ciang kei le kei ka kitestna maw. No, tua bang na om ngei uh hiam bel thei lo. Zingsang khawng a manlah kisa pianin, thungen man lo a, thungen man lo khawng a, taikhia ziau in lupna pan paikhia ziau in ah, nasepna maban zom ahih kei leh i sep khat peuhpeuh maban zom in ah. Ahi zong, tua ni pen sunkhua i lungnuam lo cihte pawl, i hehsuak den cihte pawl, vai lem lohna tuamtuam om cihte pawl khawng, tua dan khawng ka ciapteh theih ciangciang ah tua dan tam nuam pha deuh e maw. Tua dan no na om kha hiam maw? A ciamteh na om vua leh tua dan a om zong, pawlkhat experience zong om dingin ah hong lamen ing in ah. Thungetna in pen hong lungdamsak in ah, khamuanna hong pia. Tua pen a tawntung a zong, khat veivei ciangin ah thu ngen i cih ciang en, tua position khukdin dingin ah, ahih kei leh mitsi dingin ah, tua dan a mun tua tengah hi ding cih khawng i lungsim ah zong om thei in ah. Ahi hangin ah thungetna i et ciangin ah, nihna en le hangin ah, Thessalonian Thessalonica masa a lian 5 neu 17na sungah en lehang, sawltak Paul mah in bang na na ci hiam cih leh, a tawntung in ah maw, a tawntung in ah thu na na ngen den un ci. A kizom paisuak in ah thu na na ngen den un ci. Koi mun koi mun ah na om uh zong in ah, tua ciang bang hun bang hun ah ahi zong in ah, lungdam hun in dah hun in thu na ngen den un ci. Mawtaw na hawl kawmin, mawtaw na tuan kawmin thu ngen den un ci in ah, sawltak Paul in a vaikhakna hi in ah, mawtaw i tuan kawmin zong thu kingen thei maw. Ahi hangin ah, hih ko omna Philippines bang ahih leh traffic pen heavy mahmah zel in ah, traffic hih tengah a tung ngei na om vua le no thei ding. Mun dang tawh kibang lo maw, hih teng pen lungduai mahmah kul. Tua hun khawngah khat veivei ciang, hih traffic mahmah zong, Topa, hih a mai-a te bang, hihte zong bang sem den kei hiam, mi zahzah cih khawng zong, tua dan khawngah i hehsuak hun zong om thei maw. Tua bang thungetna bel hi lo ding maw. Tua banga mi samsiat a, tua bang thungetna bel hi lo ding. Ahi zongin ah mun khempeuh panin ah, koikoi ah i om zongin ah thu kingen thei. A sau a tom thupi lo in ah Pasian kihopih thei. I mit haksa in ah zong Pasian kihopih thei hi ci in ah, sawltak Paul in ah a tawntung in ah thu ngen tawntung un, thu ngen tawntung un ci in ah. Ahi zongin ah khat veivei ciang thu um mite Pasian tungah thu ngen in, i deih i sap teng kingen in ah, tua tawh kibuai in, ahi zong Pasian tung pan Pasian in bang hong deihsak cih i ngaih ding hun kingah lo thei maw. Tua hun ah zong, tua bangte ah zong i theihsiam ding hun i lak tangtang ding, tua zong thupi. Gamdai thungetna a thupitna pen Pasian in bang hong deihsak a, bang hong phawksak nuam hiam cih zong, tua zong a lungngai i hi a, tua hun zong i lak kawmkawm ding thupi in ah, thungetna pen i mangngilh loh dingah Pasian tawh fellowship na, tua ciang midang tawh thu i ngetkhop ciangin ah zong Pasian le ama mite tawh ki fellowship na, tua zong i mangngilh loh ding. Tua pen thu um mi khat i hihna tawh, tua Lai Siangtho in hong sawl leh sawltak Paul in hih munah Kolose pawlpite a vaikhakna zong hi in ah, thungetna tawh kisai hih khat hong behlap lai ning in ah, thungetna ah Pasian in hong dawng hiam, hong dawng lo hiam cih khat zong, tua zong i lunghihmawhna, mi tampi i thu um mi tampi i lunghihmawhna ahih manin ah, hih zong hong behlap ning in ah, Pasian in thu i nget ciang hong dawng den hi maw. Hih tengah, hih Philippines biakinn lian mahmah, pawlpi lian mahmah, CCF maw, Christ Commission Fellowship, pastor pa Peter Tanchi a thei i om tam maw. Pawlpi lian mahmah khat hi in ah, ama gen khat pen bang hiam cih leh, thungetna tawh kisai aman, Pasian in thu i nget ciangin ah hong dawng den hi ci. Bangci bangin hong dawng hiam cih leh, aman thu thum in hong dawng in ah, khatna ah yes ci in ah hong dawng hi ci. Na thungetna pen aw ci in ah Topan hong pia pah in ah, tua tawh hong dawng hi ci. Tua ciang nambat nihna bangci bangin hong dawng hiam cih leh, no. Hih nong thunget pen nang a dingin hoih lo hi, na nuntakna hong kisiasak ding ahih manin ah, nang kei tawh hong kigamlasak ding ahih manin ah, hih na thungetna pen hong pia lo ding hi ci a, no tawh hong dawng maw. Hi lo hi cih tawh hong dawng maw. Ahi hangah hong dawng veve. Ahi zongin ah tua na thungetna hong pia lo, bang hang hiam cih leh nang hong kisiasak ding cih thei ahih ciangin. Tua ciang thumna bang tawh dawng hiam cih leh ngak phot in cih tawh hong dawng maw. Ngak phot in cih tawh hong dawng. Khatna ah yes, aw ci a hong pia pah. Nihna ah no, nang a dingin hoih lo hi ci a hong dawng. Thumna ah ngak phot in cih tawh hong dawng in ah, na thunget pen hong dawng hi. Pasian in hong dawng lo om lo hi ci. Thumna ah i et theih ding pen, thungetna pen Pasian tungah i deih i sapte i kohna ahih mah bangin ah, Pasian tungah ama i deihna, i hihna khempeuh sungkhia a, Topa aw, nang deihna hi ci a i ki-apna zong hi maw. Philippi a lian 4 a neu 6na sungah en lehang, Pasian tungah i thungetna pen i deih i sapte Topa tungah i kohna, i nu le i pa tungah i deihte i gen mah banga, i kisapte i gen mah banga, Pasian tungah i kisapte a gen i hi a. Tua ciangin ah Luka a lian 22 a neu 44na sungah, 42na sungah en lehang, Topa aw, Jesu thungetna sungah, Topa aw, ahih theih leh hih hai tawh kipelh nuam ing, ahi zongin ah nang deihna hi hen maw, nang deihna bang hi hen ci. Jesu pen fully human, fully God maw. Amah a full a mihing hi in ah, tua ciangin ah a full a Pasian mah. A mihing ahihna khat tawh tua sihna a thuak ding, haksatna a thuak ding pen amah zong haksa sa in ah, Topa aw, hih pen ka kipelh theih nang om leh hong kipelhsak in ci a Topa tungah thu ngen ahi ve. Ahi zongin ah a thunget a khupna pen bang ci hiam cih leh, ahi zongin ah Topa aw, nang deihna, Pa aw, nangma deihna hi hen ci-in ah Jeremiah a lian 29na sungah en suk lehang, ka mite kiniamkhiat in ah maw, kiniamkhiat in ah thu hong nget uh leh ken amau thungetna ka sang ding a ci. Pasian in kiniamkhiatna tawh i thungetna, ama deihna i dotna, ama deihna sungah i ki-ap theihna pen Pasian lungdeih, Pasian lunggulh hi in ah, tua thu i nget ciangin ah tua i mangngilh loh ding. Sawltak Paul uh le Jesu in tuate hong gen cih i phawk tawntung ding. Kolose a lian 4 a neu 2 pan 4na sungah tua i sin thei a, tua ciangin ah a zom ah en suk ni in ah, 5na le 6na a kizomin hong sim ning in ah, 5na ah, a pualam mite tungah a kilawm a kituakin gamta unla, hun hoih na ngah khempeuh uh na valkhongsak ngei kei un. A neu 6na, kam na pau uh ciangin mi zaknop, mi ngaihnop dingin na pau un. Tua hileh na kihopih uh mi khempeuh adingin phattuamna a nei kam a pau na hi ding uh hi ci. Sawltak Paul uh in na kampauna uh, na gamtatna uh, hih tengah tua a lian 3na sungah zong tua teng mah a gen hi in ah, hih tengah a tawpna, a thukhupna ah tua mah na na gen kik in ah, gamtatna maw, thu um lo mite sungah, thu um lo mite lakah, hih tengah a zaw deuh a, thu um lo mite lakah, a pualam mite lakah na om uh ciangin ah, na gamtat zia uh maw, na gamtat zia uh mite in hong en ahih manin ah hoihtakin kidawm un. Note nuntakna tungtawnin midangte in Pasian a muh theih nadingin ah hoihtakin kidawm un ci-a a vaikhak hi in ah, hih tengah i gamtatna, i kampauna a thupit mahmahna maw, a zaw deuh in ah midangte Pasian thu a thei ngei nai lote kiangah i om ciangin ah midangte i gamtat, i kampau zia hong en ahi ve maw. Sawltak Paul uh mah in Korin nihna a lian 3 a neu 2 pan 3na sungah a laikhakna bang gelh hiam cih leh, note pen Khazih laimal na hi uh hi ci. A kisim thei ding Khazih laimal maw. Hih theology siam, laigelh siam khat in a gelhna bang ci hiam cih leh, no pen, nang pen ci, midangte in, hih a Mikang lai in hong sim pak ning in ah, aman bang ci hiam cih leh, you may be the only Bible some have ever read maw. Lai Siangtho a sim kha ngei lote in nang hong muhna tungtawna Lai Siangtho a theihna, nang tung bek panin ah Lai Siangtho thei kha ding uh hi ci maw. Ei pau in direct in tua ka khiat dan hi belbual pian in ah na na theisiam un la. I gamtat mi in hong muh cianga, i gamtat a pualam mite in hong muh, a pualam mite hong muhna a thupit dan tua a gen hi in ah. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah en leng, Thuciam Thak sungah i zong laikhakte ah ei pen Pasian gam a dinga, Pasian min tang dinga, Pasian tang dinga a ding mite, ambassador kici in ah, representing maw, gam khat a ding, Pasian gam a dinga ei Pasian i sawlte i hi a. Tua ahih manin ah i gamtatna mite in hong encik ahihna le i gamtatna tungtawna Pasian thu a gengen i hih lam i mangngilh loh ding maw. Saint Francis of Assisi pen hih a thugen a minthang mahmah khat hi in, a thei ngei pawlkhat om ni in ah, aman bang ci hiam cih leh, lungdamna thu tangko den un ci. Ahi zongin ah a kisap ciang kammal na zang un ci, a kisap ciang kam na zang un ci. Lungdamna thu tangko den un la, a kisap ciang kam na zang un ci. A gennop thu in bang ci hiam cih leh, na gamtatna uh tungtawnin midangte in Pasian mu thei hen, lungdamna thu mu thei hen a ci ve maw, i gamtatna thupitna a genna. Tua ciang a kisap leh kammal na zang un ci. Use words if necessary ci. A kisap leh kam na zang un ci. Pawlkhat in hih pen hong, a thukim om ding, a thukim lo zong om kha ding maw. Bang hang hiam cih leh, Rome sungah bang hi leh, sawltak laikhakte sungah bang, laikhak, Lai Siangtho sungah mun tampi ah Pasian thu tangko un. Mi khat in Pasian thu a gen kei leh, bangci bangin lungdamna thu kiza thei ding hiam cih zong om maw. Tua bang khawng tawh en khawm hi lehang bel, a thukim lo zong pawlkhat om kha ding maw. Gamtatna bek tawh mite in Pasian thu mu lo ding. Ahi zongin ah i gamtat hoih a, i gamtat Pasian thu tawh a kituak ciangin ah mi in i thugen hong ngai ve maw. I gamtat in a piak kei leh bangbang a i gen zong a hong kingai lo ding cih thu ahi ve. Tua ahih manin ah hih pen a thukim zong om thei, a thukim lo zong om thei. Ahi zongin ah mun nih panin ah en khawm hi lehang in ah, a nih a kigawm khawm in kei bangin ngaihsun ing in ah, gamtat hoihna zong thupi. Midangte kiangah i gamtat zia, miten hong muh zia zong thupi. Tua ciangin ah kam tawh Pasian thu i genkhiat ding zong thupi. Tua tegel a kigawm ciangin ah miten Pasian thu a mu thei ding ahih manin ah, tua sawltak Paul in a neu 5-na sungah tua gamtatna a gen pen hi in ah, a neu 6-na sungah bangci hiam cih leh na kam pau uh maw. Kam na pau uh ciangin ah mi zaknop, mi ngaihnop dingin na na pau un. Tapidaw Pasian thu um hi in ah, ka pianthak zawh kum tua zah, kum tua zah bang pha ta ci khin napi hang in ah, mi samsia den, i kam pan a kam hoih lo pai den cih pen kingaihsut huai mahmah maw. Tuni tak a hih tengah hong kihel mimal kim hoih takin ki-en kik ni maw. Mihing i hih manin ah zong kikhial kha thei mah ei. Ahi zongin ah thu um mi khat i hih leh tua pen i kisuan theih kul maw. Tua pen ei hihna, ei thu um mi khat i hihna tawh Khazih tang dingah a ding mi khat a dingah kilawm lo maw. I kampau, i thugen khempeuh midangte hoih lohna hi den kei cih khawng, midangte siatna bek gen den cih khawng, mi kilem loh nading, midangte kisiat nading, midang a kimuhdah theihtheih nadinga thu gen den cih khawng pen thu um mi khat a dinga tua pen kilawm lo banah Lai Siangtho in ah tuate na zang kei un ci. Thu um mi khat na upna man ahih leh bang hang tua bangah om thei hiam? Na ki-en kik un ci in ah sawltak Paul in ah a hong gelh hi, a hong gen hi in ah. Tuate, tua bang i zat ding, i mukpau, i kampau zia hoih taka i kisittel ding, hoih taka ei le ei i kingaihsut theih ding zong tua sawltak Paul in ah Kolose pawlpi mite a laikhak hi a, eite a dingin ah zong tuni a a hong gen Lai Siangtho i Pasian in hong gen nop thu hi leh kilawm ka sa a. Thu um mi khat a dingin ah i gamtat zia, i kampau zia tua pen thupi mahmah ci i mangngilh lo ding. Sawltak Paul in ah hih tengah na kampauna uh pen full of grace maw, full of grace, seasoned with salt ci in ah, na kampaunate uh pen hehpihna tawh kidim henla, tua mah bangin ah midangte i phattuam theih dingin ah maw, thuman tawh, thuman thutak tawh, tuate tawh kam na pau un, thu na gen un ci in ah, Kolose pawlpi mite a vaikhak hih pen a thu nunung hi in ah, tua a vaikhakna hi in ah, hih mun i et ciangin ah Johan, lungdamna thu Johan sungah en lehang a lian 1 a neu 17-na sungah Jesu pen ci, Johan in a thugenna ah Jesu pen grace and truth came through Jesus Christ ci in ah, hehpihna le thuman thutak maw, tua pen i kampau zia, thu um mi khat i hih leh hehpihna le thuman thutak tawh a kigawmkhawm thei ding. Tua pen thu um mite a dingin ah a thupi mahmah hi in ah, thu i gen ciang, midangte kiangah lungdamna thu i gen sawn ciang zong, a hoih lohna uh gen pah a, a negative bek gen pah a, amau thukhenna kammal bek i gen pah loh ding zong thupi maw. Mi i muh ciangin ah a hoih lohna bek mu pah a, tua ciangin ah midangte i thanemna bek i muh pah loh ding zong thupi maw. Bang hang hiam cih leh thu um mi khat i hih leh i kammal pen hehpihna tawh zong a kidim kul maw. Nambat khatna, hehpihna tawh kidim ding. Ahi zongin ah hehpihna pen, hehpihna na neih man ah approval, evil, tua bang na hoih lo septe pen approve ding cihna zong hi tuan lo maw. Na hoih lo sem ahi zongin ah midangte bangzah takin sia ta mah leh nang tua itna kammal tawh ho thei, itna kammal zang thei. Ahi zongin ah tua itna kammal mah tawh thuman thutak gen thei maw. Tua pen man hi, man lo hi, tua pen Pasian in deih hi, deih lo hi ci a, itna tawh, kamkhum tawh tua i gen theih ding pen sawltak Paul in hih tengah hong thuvaikhak hi in ah, midangte a zaw deuh a a pualamte ci in ah hih tengah i Lai Siangtho simna sungah a pualam mite, thu um lo mite, tuate tawh i kiho ciangin ah i thugen zia, midangte i itna a feel theih ding uh maw, i deihsakna a feel theih ding uh zong tua zong kisam. Sawltak Paul in hih tua a neu 7 panin ah 18 ciang pen a tawpna tua min teng bek i etsuk ding hi in ah, a thutawpna tua thu vaikhakna teng bek hi in ah, tua a thupi tua a thutawpna a gen pen a neu 1 panin ah 6 ciang bek hi in ah, hih sungah hun a tamzaw i la zongin ah phamawh kei in ah, hih a bante bel sau nawn kei in cin. Tua sungah i theih theih ding ah maw, i thugen zia, hih sawltak Paul in right living a cihna sungah i thugen zia le i gamtat zia, i kampau zia, tuate thu um mi khat i hihna tawh hoih taka i kikep ding. A zaw deuh in ah thu um lo mite in hong muh ciangin ah Pasian a muh theih ding ci-in ah aman thupi sak mahmah in ah, tua nih vei thum vei bang hih lai, hih a laikhak sung bek ah zong gen kik ahih manin ah, ei a dingin zong tuni in ah mundang a thu um lo mite lakah a om Zomite a dingin ah thupi mahmah ding hi cih zong ka muhna hi in ah, hih pen hoih takin ah ciamteh in, tua ciangin ah thu um mi khat le khat zong kigen sawn hi lehang, tua pen i nuntakna sungah zattak mahmah dingin lamen ing. Bang hang hiam cih leh thu um mi hi napi hangin ah i gamtatna ah muh theih ding om lo cih te pawl maw, i kampau zia ah lak theih ding om lo, thu um mi i hihna bangmah muh ding om lo cih te pawl zong pen Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin ah, hoih takin ah khat le khat tha kipia a, khat le khat i kiphawksak zel ding zong thupi. A zaw deuh in ah Pasian nasem, Pasian a dingah a kipia khangnote hoih takin ah ngaihsun ni. Praise and worship ahi zongin ah, volunteer ihi zongin ah, khat peuhpeuh ah i kihel ciangin ah a zaw deuh in midangte, mi mawkmawkte sangin ah hong etna uh sang zaw maw, midangte in hong tam et zaw. Tua ahih manin ah i gamtat zia, i kampau zia pen itna tawh, khualna tawh, deihsakna tawh gamta kampau a, tua ciangin ah i gamtat zia ah midangte in ah Pasian a muh theih nading uh, Jesu itna a theih theih nading uh, tua pen thupi mahmah ding hi ci-in ah tuni takin ah kigen sawn nuam hang e. I laikhak, sawltak Paul laikhak tungtawn in ah a neu 7 panin ah 18-na simsuk zalzal in ah, hih pen a manna hi ta in ah, hih sungah i et theih ding pen sawltak Paul in mi kua, ama naseppih mi kua min, a min a a gelh mi kua hi tengah hong gelhkhia in ah, a neu 7-na sungah bang gen hiam cih leh, Topa nasepna ah citakin a manpha mahmah ka naseppih uh ka sanggam uh Tikhikas in kei thu ah a cingtakin note kiangah hong gen ding hi. A neu 8-na ah, hih lai-ah kote omzia hong gen ciangin note lungsim a nop theih nadingin amah in hong, sorry, amah a hong paisak ka hi hi. A neu 7-na sungah Tikhikas ci-in ah sawltak Paul in ah Topa nasepna ah citakin a manpha mahmah ka naseppih uh ka sanggam uh Tikhikas ci-in ah, hih tengah sawltak Paul in ah a min masa a gen pen Tikhikas maw. Tu ciangciang a kei tawh hong omkhawm ahi zongin ah note kiangah hong pai ding ci-in ah, hih laikhak i et ciangin ah hih Tikhikas in ah sawltak Paul te thu Kolose mite kiangah va puak in ah, hih laikhak zong va pua hi leh kilawm maw. Tua ciangin ah hih laikhak bek hi lo, a thu amau dinmun zong a cingtaka gen hi leh kilawm in ah, a neu 9-na sungah note khuapih mi a citak i sanggam itpa Onesimas zong ka hong zuisak hi ci. Tua Tikhikas tawh amau paikhawm in ah, tua ciangin ah amau tegel in hih lai-ah thupiang khempeuh note kiangah hong gen ding uh hi. Onesimas a thei zong om ni in ah, hih pen ama thu pen Filemon ah kigelh in ah, Filemon pen amah sal a nei topa hi in ah, tua Filemon i a sal pen Onesimas hi in ah, Filemon kiang pan ah a taikhia, a taisim sal hi in. Ahi zongin ah koi pan cih bel kigelh lo, ahi zongin ah hih Onesimas pen Filemon kiang pan in, a topa kiang pan ah a taikhiat khit ciang sawltak Paul tawh na na kimu kha in, lungdamna thu na na sang kha maw. Lungdamna thu a na san khak ciangin ah sawltak Paul tawh kimu in, sawltak Paul in tua man a zong sawltak Paul in a laikhak Filemon, Onesimas i topa kiangah, Filemon, Onesimas i topa kiangah, Onesimas pen tu in ah Pasian lungdamna thu sangin ah a thupi mahmah mi khat hi ta hi ci-in ah Philemon kiangah a laikhak zong i Lai Siangtho sungah laikhak et theih ding om in ah, tua a mi a kibang maw, Onesimus pen. Hih tengah zong Kolose laikhak a pua ding le a thupuak dingin ah hih tengah Tychicus tawh paikhawm un ah, hih tengah ka phawk pak thu khat hong gen lai ning in ah, Onesimus pen saltang ahi ve, sorry, saltang ci, sila ahi ve, den ah sila thu zong a neu khat na i gen khin a. Hih sila pen, tua hun lai-ah sila pen mi man nei lo maw, mi thupi lo, a tote uh na khat, vanzat khat, object khat banga a neih uh hi in ah, ahi zongin ah sawltak Paul in hih tengah bang ci hiam cih leh, a citak i sanggam itpa, a citak i sanggam itpa, i sanggampa ci ahi ve, tengah sawltak Paul in. Amah saltang khat hi lel napi in ah, a yang sawltak Paul Pasian mizat khat in a citak Pasian itpa, i sanggampa ci-in ah, i sanggam itpa ci-in ah hih tengah sawltak Paul in lai gelh. Sawltak Paul in a gennop thu bang hiam cih leh, Pasian mitmuhna ah saltang, silate ahi zongin ah, tote ahi zongin ah, mi khempeuh, Asia mi ahi zong, minam tuamtuam, tribal ahi zongin ah, minam tuamtuam, kampau tuamtuam pen Pasian muhna a kibang hi hang a ci ahi ve maw. Hih Pasian thu tawh kisai-a Pasian in ama lim le mel-a hong bawl ahih manin ah a kibang hi hang. Pasian ta, Pasian na ka seppih, Pasian it i sanggampa, i sanggam itpa ci-in ah sawltak Paul in sila khat ahi hangin ah amah tawh a kibangin ah, amah tawh a kikhimin ah sawltak Paul in a genna hih tengah kimu thei in ah, sila ahi zongin ah thupi sa, mi khempeuh kikim ahi in ah sawltak Paul in hong gen. Tangthu, ei mi tangthu, ei Zomite tangthu bang kei sang a thei zaw zong tampi tak om ding in ah hih sungah zong. Kei theih ciangciang a bang hi leh, ei Zomite zong ka theih cil a bang kei bang lamdang a sa maw, ei Zomite zong sila a nei ngei, sila sal khawng a kiman ngei mite ci a, i tangthu ah om in ah, sila a kinei ngei hi leh kilawm ahi ve ei bang zong. Tua bang sila a neih uh ciangin tua silate pen tote deih bangbanga, galanta ahi zongin ah, tote deih bangbanga a om uh hi in ah. Hih sila a beina pen leitung mun tuamtuam ah ahi zongin ah, ei Zomite sungah zong sila a beina bang hun a bei hi dingin i lam in ah maw. Sila a beina pen thudang hang hi lo in ah, Jesu hang maw. Lungdamna thu hanga sila a bei ahi ve. Leitung mun tuamtuam ah tua Roman Empire nuai-a gam tuamtuamte ah ki-ukna tuamtuam nuai-ah sila pen, tua pen official taka amau approve hi in ah. Ahi zongin ah tua zah taka sila official taka a kizang thei, tua bang ahih laitaka sila hong bei theihna pen bang hang hiam cih leh lungdamna thu hang maw. Jesu thuhilhna le Jesu nungzuite, Pasian thu umte, thu um masate i thuhilhna tungtawna sila hong bei in ah, ei Zomite sungah zong tualthahna cihte pawl, ei kiangah zong hong beina pen lungdamna thu hang hi in ah, thu hoih lo tua evil practice a tuamtuamte, tualgal cihte pawl khawng, a tangpi thu ah hong beina pen lungdamna thu i ngah khit ciangin ah, tua teng a hoih lo, leitung mun tuamtuam ah ei Zomi sung bek ah zong hi lo in ah, Jesu thu a kizelhna ah, Jesu thu a ki-up ciangin ah kikhelhna om in ah, mimal ah mahmah zong maw. Den ah hih Kolose a huampi a i et mah bangin ah, i upna man ah Jesu i neih ciangin ah i nuntakna a kilamdan mah bangin ah society zong khel takpi maw. Leitung bup kikhel. Tua banah ei Zomite sungah zong leitung bup ci lehang i et ding tam lua in cin, ei Zomi sungah en lehang zong i kikhelna a phungpi pen lungdamna thu hong tun ciang hi in ah, lungdamna thu ei kiangah hong tun pen a lungdam huai lua maw, i lungdamna i mangngilh lo ding cih zong tuni takin ah ka phawk pak tua pen a kigen sawn nuam le a kiphawksak hi hang. Sawltak Paul in ah hih Onesimus pen a citak, a citak mi thupi ci-in ah aman pahtawi in ah, hih munah i et theih pen bang hiam cih leh, mi khempeuh pilna nei i hi zongin ah, pilna nei lo i hi zongin ah, laitan nei i hi zongin ah, laitan nei lo i hi zongin ah, background hoih pana pai i hi zongin ah, background nei lo i hi zongin ah, Pasian sungah kikim, tua banah Pasian adingin i kipiak nopna ka ahih leh Pasian in zatlah nei lo in ah, Pasian in hong zang thei lua hi. Pasian lim le mel suna a kibawl vive, Pasian lim le mel suna Pasian in hong bawl vive hi hang ci in ah sawltak Paul in a genna hi in ah, a neu 10na, kei tawh thong a kikhawm. Hih tengah mi a thumna hi in ah, Aristarchus maw, kei tawh thong a kikhawm Aristarchus in note hong hopih hi. Barnabas sanggamnu tapa Marka in zong hong hopih hi. Amah hong pai ciangin hoihtakin na na pawlbawl un ci-a hong kigenpa ahi hi. Hih tengah Aristarchus pen hih tengah kician mahmah khin in ah, a neu 10na sungah amah tawh thong a kikhawm ci in ah, sawltak Paul in kei tawh thong a kikhawm Aristarchus in zong note hong hopih hi, note kam hong vaikhak hi, note hong phawkna thu hong gen hi ci in ah, hih tengah Marka zong kigen kha in ah, Mark i cih. Hih tengah laisiam tampi, theologian le scholar pawlkhat in ah hih Marka pen tua lungdamna thu Marku a gelh Marka hi ci in ah amau in tua um uh mah. Tua scholar te i muhna le amau i laigelhna tungtawn in ah hih pen Marka lungdamna thu Marku a gelhpa hi in ah, Aristarchus pen sawltak sungah en le hang bang, en le hang, sawltak Lai Siangtho sungah amah thumvei bang kigelh hi, hih min pen thumvei bang kimu kha in ah, sawltak Paul tawh missionary a pai khawm, khual a zin khawm hi in ah, Pasian thu a gen khawm. Hih third missionary journey sungah zong en le hang, sawltak Paul i missionary a paikhiat a thumveina ah bang hih Aristarchus zong kimu thei in ah, sawltak Paul tawh tu in ah thong kikhawm. Tua banah i muh theih, amah tawh kisai i muh theih thu dang khat pen bang hiam cih leh hih Marka tawh kisai a, Marku zong kici thei, Marku a ci a kigelhna zong om in ah, Marka a kici zong om in, Mark ci ziau ni in ah, a kibang vive hi in ah, kei zong tua in hong confuse sak pian in. Mark ci ziau ni in ah, hih Mark pen tua sawltak Lai Siangtho sungah i muh theih Barnabas le Lai Siangtho Bible study ah, tua mun sawltak Lai Siangtho i sin khit leh tua sungah zong kihel kha in ah, sawltak Paul le Barnabas a kikhenna maw, amau missionary, tua a kikhenna a hang pen Marku hang maw, hih Mark hang hi in ah, hih Mark pen bang hanga sawltak Paul in hih Mark deih lo a, bang hangin Barnabas tawh kikhen hiam cih leh, hih Mark pen Lai Siangtho siam, hih scholar te a gen uh ciangin ah, hih Mark pen tua hun lai in ah, hih i Lai Siangtho sungah Marka a kici, hih Mark pen tua hun lai in ah kum 12 khawng bek pha pan in ah naupang mahmah lai. Tua pen hih a ministry uh pen Roman Empire nuai ah hi in, tu hun a ei deih banga Pasian thu kigen thei in, ei ut banga gospel kipai thei cih hi lo in ah, tua hun lai a Pasian thu um ing na cih leh pen hong kibawlsia ding maw, hong kinotkhia ding maw, hong kithat ding maw cih, tua bang lauhuaina, tua banga banga kibawlsiat theih nading dinmun maw, thu um mite nasia taka a kibawlsiatna hun sunga Pasian thugente ahi uh ahi uh ciang vua, hi ahi uh ciang vua, tua hih Mark bang hi leh amah naupang lai in ah, aman lau hi ci maw. Tua banga a thugen ding lau ahih cianga sawltak Paul in hawmthuah in ah, nang bang hanga hih banga meidawi maw, Pasian thu gen nawn ken ci in ah, tua banga Barnabas tawh a kikhen lawh tua Marka hi in ah, ahi zongin ah tua zawh kum 12 khit ciangin ah hih Kolose gelh kik in ah, hih tengah tua Marka thu gen kik in ah, tua ciangin ah amah tawh thong a kikhawm tua missionary journey ah a paipih khop Aristarchus thu zong hih tengah gelh kik in ah, a vekpi vua amau kigawm khawm in ah, Pasian na sem khawm, kipawl khawm cihna hi maw. Tua Pasian nasemte ahi zongin ah, tapidawte zong khat veivei ciangin ah, i Pasian nasepna ah zong i idea a kibat loh hun om maw. I deih dan, i sep nop dan, i thugen nop dan, i pat nop dan, i tawp nop dan a kibat loh hun om. Ahi zongin ah, tua pen kihuatna, kimuhna dan, kimuh dan a ding hi sese lo maw. Manlang nuam pian ing in ah, ka pau khawng mual gawp in hong maisak un la. I idea a kibat loh man a kimuh dan a ding kihuatna, kihuat kul sese lo maw. Hih tengah sawltak Paul le Barnabas zong a amau kikhen lo. Ahi zongin ah Pasian na semkhawm kik in ah amau uh mission pen a kibang den ahi in ah amau mangngilh lo maw. Tua hi leh no nasep nop dan un pai unla hong lawhcing un hi pah lel maw. No na kithuah un ci-in ah lungdam takin ah zong kikhen in ah, ahi zongin ah hih mun ah thu hoih i muh theih pen amau kigawmkhawm kik cih a neu 10na i mu thei a, 11na ah Justus zong a kici zel, Jesu in zong note hong hopih hi. Vun atna a zang Jews mi Khristian a hong suakte lak panin hih mi thumte bek Pasian thu ah ka naseppih lakah a hong kihel ahi hi. Ka nasepna ah amaute in nakpitakin hong huh uh hi. Hih tengah Jesu zong kici in ah, Jesu i theih ding thu pen, Jesu pen tua hun lai in ah a common mahmah, min common mahmah khat hi in ah, ei Zomite sungah bang hi leh Thang le Cing, pasal bang hi leh Thang kitam maw, tua ciangin ah numei bang hi leh Cing kitam cih dan in ah a common min maw, a common mahmah khat hi in ah Jesu min a nei mi tam mahmah tua hun lai in ah. Hih tengah nung deuh a, ciamnuih a a kigen khat, police palik khat in a report khat ah pen, Christmas nitak in ah mi khat, migilo khat a mat pen, a mat ding ciangin ah amah na hoih lo khat sem in ah, tua palik ten delh in ah, tua a mat vua le a min a dot uh ciang, a kat a et uh ciangah a min pen Jesu ci e maw. Tua Christmas nitak in ah Jesu man amau a thak a. Tua khawng zong kigen in ah, i min phawkte zong Lai Siangtho sungah kiphawk thei in, ahi hang i gamtatna in a zuih ding zong haksa mahmah veve maw. Tua hun lai in ah zong Jesu min a nei mi tampi om in ah, tua hih sawltak Paul uh naseppihte lakah zong Justus zong kici napi in, ahi hang Jesu ci-a a kithei mi khat zong om in ah, tua in ah zong Jews mi hi in ah, tua in ah zong hong hopih hi, kam hong vaikhak hi, aman zong hong phawk in ah, aman zong note hong phawkna thu hong gensak hi ci-in ah tua a min gen in ah, a neu 12na sungah Jesu Khrih nasem note makai Epaphras, Epaphras pen a lian 1, Kolose a lian 1 neu 7na sungah zong i gen a, Kolose pawlpi pankhia pa cih i gen in, i gen a, hih munah zong gen kik in ah, Epaphras in zong hong hopih hi maw. Pasian deihna bangin note nungta in lungsim khanghamin kiptakin na om theih nadingun amah in thu hong ngetsak tawntung hi. Epaphras in zong note thu hong ngetsak tawntung hi. Epaphras pen Kolose a om lo cihna hi tengah kilang maw. Sawltak Paul uh te tawh a kinai a om maw cih khat, amau tawh kizom thei, amau tawh tua munah thu kikumkhawm thei cihna hi tengah kilang in ah, a neu 13na sungah amah in note a dinga kipan Laodicea khua le Hierapolis khua mite a dingin nak takpi in na a sepna thu ka thei hi. Epaphras in ah note a ding, Kolose a ding bek hi lo in ah, Laodicea khua le Hierapolis a dingin zong nak takpi in ah a theih tawp suahkhia in ah na a sepna thu ka thei hi ci. A neu 14na sungah i it siavuanpa Luka le Demas in zong hong hopih hi. Hi tengah Luka, siavuanpa Luka pen Lungdamna Thu Luka laibu a gelh hi in ah, sawltak Paul uh tawh hi tengah amau ministry sungah kithuah khawm le amau kithei, amau ma pangkhawm, pangkhawm uh ahihna hi tengah zong i mu thei a. Tua ciangin ah hih a dang khat pen Demas, Demas pen mun dangah i muh theih ding, Timote nihna sungah zong kimu thei in ah, a lian 4na a neu 9na hiam 10na sungah hiam kimu thei in ah. Tua sungah en lehang ama tangthu pen, a thu tawpna pen khasiathuai takin a thu tawp kha in ah, a thu tawpna hoih het kei in, sawltak Paul uh in hih Kolose a gelh zawh kum 5 khit cianga a gelh pen, Timote nihna hi in ah, tua sungah ama i hih Demas i tangthu tawpna zong khasiathuai takin na na gelh in ah. Tua ma kum 5 lai-a a gelh hih Kolose laikhak sungah Demas zong kote tawh na hong semkhawm, note hong hopih hi ci in ah a lai gelh hi in ah. Sawltak Paul in Timote nihna a lian 4na sungah hih Demas thu tawh kisai a gelhna bang ci hiam cih leh, hih Demas in ah leitung thu lunggulh ahih manin ah Pasian thu nusia in ah, eite hong nusia in ah, Pasian nusia in ah, i ministry nusia in ah, amah Pasian thu taisan hi, Pasian taisan hi ci kigelh kha ci ciat maw, ama a pen a thukhupna hoih het lo khat hi inah, Demas i thu, hi tangah zong Demas tawh ministry sem khawm lai ahi zong inah, tua zawh kum 5 khit ciang inah, Timote nihna a lian 4na sungah sawltak Paul uh mah inah a laikhakna sungah hih pa thu mah gen inah, aman eite tawh hong kipawl nawn lo, Pasian thu, Pasian nusia inah leitung thu, aman leitung lam thupisak zaw inah Pasian nusia hi cih khasiathuai thu a gelhna zong kimu thei. Tua pa mah hih sungah sawltak Paul uh tawh a nasepkhopna sawltak Paul uh in gelh. A neu 15na sungah Laodicea khua a om i sanggamte le Nimfas le ama inn a a kikhawm pawlpi mite na hopihsak un. Laodicea khua a om hi tengah i sanggampa ci inah Nimfas, hi tengah kiciantakin kigelh khin. Hih Nimfas i inn ah home church i cihte dan inah ama inn ah kikhopna nei hi leh kilawm inah, Laodicea pen a kipat pan, i mangngilh nai kei leh a kipat, hih Kolosse a lian 1na sungah zong i gelh khin a, le i gen khin a, Laodicea pen Kolosse pan inah a kigamla lo lo, taisawng khawng a kigamlana khuapi khat hi inah, tua sungah, tua tengah, tua khuapi sungah thu um mi ahi Nimfas, ama inn a thu um mite a kikhawmsak Nimfas zong tua na na hopihsak un ci inah hih laikhak tungtawn inah sawltak Paul uh in a gen inah, 16na sungah hih ka hong laikhak na sim khit uh ciangin Laodicea khua a om pawlpite zong na simsak unla, Laodicea khua pawlpite kiangah, kiang pan hong pai ding lai zong note in na sim hamtang un. Hih lai na sim khit uh ciangin ah Laodicea khua pawlpite simsak unla ci maw. Hih Colossia khua panin ah Laodicea khua dena gen khin a, a kigamla lo taisawm bang a kigamlana tua pawlpite hih lai na sim khit uh ciangin ah na na simsak unla ci. Tua ciangin ah Laodicea khua pawlpite kiang pan hong pai lai zong note in na na sim hamtang un ci. Ahi zongin ah hih tengah i ngaihsut ding khat pen Laodicea khua pana hong pai lai note in zong na na sim hamtang un ci in ah, hih Laodicea khua pana hong pai lai sawltak Paul uh laikhakte sungah Laodicea khua laikhak om lo maw? Tua pen dotna lianpi khat maw? Ahi zongin ah i muh theih ding, hih teng pana i et theih ding, i ngaihsut khop ding khat pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho siamte in ah tua hun lai-a dena hih a masa a gelh mah bangin ah, hih lai na sim khit uh ciangin ah Laodicea khuate na na simsak un a cih mah bangin ah, hih khuaveng, hih khuapi a kinaite pen, hih Kolosse laikhak ahi zongin ah, Ephesian laikhak ahi zongin ah, amaute in a sim khit uh ciangin ah khuadang khat ah paisak zel hi leh kilawm maw? Tua mah bangin ah hih a gen Laodicea khua pawlpi kiangah a tung laikhak, hih khua pawlpi a tung laikhak pen, scholar pawlkhat in amau upna pen bang hiam cih leh, Ephesia khua laikhak pen tua banga amau kipass uh in ah, tua banga a pai kawikawi Laodicea i khua pawlpi ah a sim khit uh ciangin ah, Kolosse pawlpi ah sim in ah, tua ciangin ah Ephesian cih dan in ah, ahi zongin ah a khakpi pen, a address pi pen Ephesian hi ding hi ci in ah, scholar te in ah um mawh uh maw? Ahi in ken zong tua hi leh kilawm ka sa a, amau tua bangin ah laikhak paisak kawikawi ahi manin ah, tua i theih ding ah, Kolosse ahi zongin ah, Laodicea ahi zongin ah, Ephesia ahi zongin ah, tua a map en le hang, gamlim en le hang, tu hun a Turkey in huam in ah kinai mahmah uh maw? Tua pen laikhak tua banga kipass zel ahih man un ah, tua hi leh kilawm maw? A neu 18na sungah, tua ciangin Archippus kiangah, Pasian adingin nasepna nang tungah hong kipia pen hoihtakin na zo in ci-in na gensak un. Hih Archippus pen, Lai Siangtho siam tua scholar ten zong amau a etna uh pen, hih Archippus pen Laodicea, tua dena i gen Laodicea khua pawlpi kemsia hi ding hi cih pen amau lametna hi. Bang hang hiam cih leh, tua a gen tawh a kizom suk a, hih laikhak na pass khit uh ciang, tua khit ciangin ah hih Archippus kiangah zong, nang tungah hong kipia tavuan, Pasian hong piak, Pasian hong muanna pen hoihtakin na na zo in ci-in na gensak un ci ahih manin ah, Archippus pen hih Laodicea pawlpi kemsia hi ding hi cih zong lamen. A tawpna ah, a neu 18na sungah, keimah Paul khut mahmah tawh note ka hong hopih hi, cihna lai ka gelh ahi hi. Sikkhaukhihna ka thuakna thu mangngilh kei un. Note khempeuh tungah Pasian hehpihna thupha hong tung ta hen. Tua kei mahmah in, keima khut mahmah tawh hih laikhak kong gelh a, khaukhihna thongkia ka hihna na na mangngilh kei un ci-in ah, thu um mite aman a vaikhakna hi in ah, hih tengah ka phawk khat hong gen pak ning in tua i thukhupna nadingin ah, Sawltak Paul uh nuntakna i et ciangin ah, piangthak in ah Pasian ompihna i ngah ciang, a nuam pah ding le na khempeuh a lemto pah ding, na khempeuh leitung nopna khempeuh ngah in ah, leitunga i deih khempeuh a ngah pah ding, tua lama a ngaihsun pawlkhat ki-om kha thei maw. Ahi zongin ah Sawltak Paul uh nuntakna i et ciangin ah, Pasian um mahmah, Pasian in zong zang mahmah hi napi in ah, Sawltak Paul uh in haksatna tampi tak thuak maw. Pasian thu um napi in ah, bang hang haksatna thuak ka hiam, Topan bang dan hong pia hiam ci-in ah, khat veivei ciang haksatna i thuak ciangin ah, tua dan kisuang a, ei le ei i kimawhsak hun zong om thei maw. Ahi zongin ah, haksatna i thuak khempeuh pen Pasian dan hi den lo maw. Pasian thu um a, Pasian i zuihna hanga, haksatna i thuak a kul zong pawlkhat na na om in ah, ahi zongin ah hih haksatna tungtawn in ah, hih haksatna sung mah Pasian ompihna i mu thei a, Pasian thu umte in ah lametna i nei den a maw. Haksatna i kim le pam ah haksatna a om ciangin ah zong, i nuntakna sungah haksatna i phutkhak ciangin ah zong, thathak ngah in ah Sawltak Paul uh in ah midangte tha pia zo lai maw. Hih bang haksatna pi mah tawh midangte tha pia zo lai in ah, ama nuntakna ah nopsakna, a tawntung in ah nuamsa in ah, a nopna mun ah om den lo hi cih zong i phawk den ding maw. Thu um mi khat i hihna tua haksatna i tuak ciangin ah Sawltak Paul uh phawk a, thu um masate zong i phawk den ding. Ahi zongin ah Pasian thu um a, Pasian i zuih ciangin ah, Pasian in kisam a sak ciangin ah, Pasian in a thupha hong pia mah hi maw, cidamna hong pia mah hi. Pasian in zong hong senpisak mah hi, nasep zong i kisap ciang hong pia mah hi, tua pen zong i mangngilh lo ding. Ahi zongin ah dena i gen Pasian deihna, i hihna khempeuh Pasian deihna i ki-ap ding, i mangngilh lo ding. Thu i nget ciangin ah kiniamkhiatna tawh i nget tawntung ding, tua pen Sawltak Paul uh in Kolose mite a vaikhakna a thu nunung hi in ah, ei kiangah zong hih pen thupi mahmah ahih manin ah i phawk tawntung ding cih deihsakna tawh kigen sawn hang hi. Thungetna tawh thu khup ni maw. Vanglian Topa, nong hehpihna hai nuam ung. Tuni in ah Kolose Lai Siangtho sinna Bible study nangman nong zawhpih a, hih a lian lina zong nong zawhpih manin ka nuam uh hi. Topa Pasian, hih Lai Siangtho tungtawn in ah mimal kim hong hopih ding cih zong ka lamen uh a, Topa, tua banah hih live ahi zongin ah, hih sungah om kha lo, mailam ah video a en kha dingte zong nangman hopih lai ding cih zong Topa Pasian ka upna uh hi, nangman hong hopihsak in. Tua banah Topa Pasian, tuni takin hih mun pan ka kikhen uh ciang, ka paina na vuah, Topa, ka omna ciat vuah nangman hong hopih a, hih Lai Siangtho tungtawn in ah nangma ompihna a thakin tel a, Khazih laimal ka hihna uh midangte sim theih ding Khazih laimal le midangte in nang hong muh theih nading, kote tungtawnin ka nuntakna uh le kampauna tungtawnin midangte in nang hong muh theihna a suak nading mimal kim nangman hong hopih ding lunggulhin Jesu min tawh a thakin ki-apin ka nuntakna uh Jesu min siangtho suan a khut siangtho muanhuai sungah kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei leh.